Bore da, croeso cynnes i chi Oedfa yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Croeso arbennig i chi. Os chi'n ymweld yn ni'n gweddio, byddwn ni bore yma'n profi presenoldeb Duw wrth ni gyd addoli ac gweddio'n arbennig dros Emyr wrth i fe yn harwen ni bore yma a heno. Byddwn ni'n profi ac yn clywed geiriau Duw wrth ni addoli heddi ar hyd y dydd. Felly croeso i chi i'r Oedfa bore yma. Cofiwch bod yna baned ar ôl yr Oedfa ac yna mae yna ysgosil i'r plant ag i'r oedolion tua 11:45. Ar gyfer yr wythnos hon, os chi'n cofio, ni'n cael wythnos o weddi. Ac felly mae yna gyfle i ni ddod falle, neu fynychu nifer o gyfarfodydd gwahanol ar gyfer gweddio, ond hefyd mae nogaeth i ni weddio am bethau penodol yn yn amser personol yn hunain. Mae'n amserlen wedi ddanfon ar ebost ac yna bydd yna update bob dydd ynglyn â rhywbeth i fyfyrio arno a beth i weddio amdano y diwrnod hwnnw. Bydd y gwrdd gweddi fan hyn fel arfer dydd Mawrth ac yna mae yna gyfarfod yn credu bore dydd Mercher ac yna bore dydd Sadwrn yn ein tŷ ni mae yna gyfarfod am 7:30 y bore fi'n meddwl. Ond mae'r manylion i gyd ar amserlen a byddwn ni'n annog chi gyd i ymgymryd ac i gymryd y cyfle sydd gyda ni i weddio ar wahân ond gyda'n gilydd os chi'n gwybod beth fi'n meddwl. Nos Iau, mae yna gyfle i drafod emyn gyda Wyn ar-lein ac yna nos Wener mae'r clybiau fel arfer. Bore dydd Sadwrn mae brecwast merched yn hi Emyr a Catrin am 9:10 ac yna os chi'n cofio ni'n casglu y mis yma ar gyfer gwaith United Beach Missions a fe fydd na rhywun o UBM yn dod i'r Oedfa bore Sul nesaf i sôn rhywfaint am y gwaith a sut allwn ni gefnogi'r gwaith hwnnw. Dyna'r coeddiadau. Yn ni ddechrau'r Oedfa'n iawn a throi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd Dduw ni yn ymwybodol mor fawr yw'n braint ni y bore yma i gael dod i'th addoli di. O Dduw, ni'n ymwybodol hefyd bod dim heiddiant yn o'n i'n hunain. Ac eto arglwydd, ni'n diolch i ti bod ni'n dod at orsedd gras. Arglwydd, ni'n diolch i ti bod ti yn gwrando gweddi. O Dduw, ni'n ymbyl arno ti nawr i drigarhau wrtho ni. Ni'n gweddio i ti faddau i ni bob pechod yn derbyn di. Ac o Dduw, ni'n gweddio byddwn ni'n ymwybodol o dy bresenoldeb di yma gyda ni wrth ni addoli. Bydde di'n siarad gyda ni mewn llythrennau eglur clir. Bod ni'n gwybod fod ti wedi bod yn bresennol, fod ti dy hun wedi bod yn ymwneud â ni. Arglwydd o Clistion i wrando ar yr hyn sydd gyda ti ddweud. O Dduw, ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod ato ti yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n gweddio bore yma ac ar hyd y dydd y bydde fe'n cael yr holl agoniant sy'n eiddoedd o fe. O arglwydd, mawryga enw Crist yn plith ni nawr mwyn ein bendith ni ac mwyn gogoneddu fe. Amen. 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 Diolch yn drwy. Ni'n mynd i ganu mawl gyda'n gilydd un Duw ni. Ac byddwn ni'n meddwl bore yma am y ffaith fod Duw yn wahanol i bob eilyn, pob gai Dduw, oherwydd fe yw'r Duw byw, fe yw'r gwir Dduw. Ond mae'n emyn cyntaf ni'n sôn am rhywbeth arall sy'n gosod fe ar wahân hefyd. Fe yw'r Duw sydd yn maddau. Pa Dduw sy'n maddau fel tydi yn rhad ein holl bechoda ni. Mae pob eilyn, pob gai Dduw yn
gofyn rhywbeth gennym ni. Mae rhaid i ni weithio mwyn cael ein hachub, ond nid y Duw yma. Pa Dduw sy'n maddau fel tydi yn rhad ein holl bechodau ni. Wel, nhw'n ni sefyll i ganu mawr gyda'n gilydd. Wyth deg naw yn y llyfr yma.
bore yma, ni'n mynd i ail afael yn ein cyfres ni. Ni wedi cael seibiant reis hir dros Nadolig, ond ni'n mynd i fod yn troi at 1 Corinthiaid. Llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Ac ni wedi cyrraedd pennod 8. A na i ddarllen y bennod gyfan. 1 Corinthiaid pennod 8. Dyma air ein Duw ni. Ynglŷn â bwyd sydd wedi ei aberthu i eilunod, mae'n wir, fel y dywedwch, fod gennym i gyd wybodaeth. Y mae gwybodaeth yn peri i rywun ymchwyddo, ond mae cariad yn adeiladu. Os oes rhywun yn tybio iddo ddod i wybod rhywbeth, nid yw eto'n gwybod fel y dylai wybod. Os oes rhywun yn caru Duw, mae wedi ei adnabod gan Dduw. Felly, ynglŷn â bwyta'r hyn sydd wedi ei aberthu i eilunod, gwyddom nad oes dim eilyn yn y cyfanfyd, ac nad oes dim Duw ond un. Oherwydd hyd yn oed os oes rai a elwyr yn dduwiau, mae lle yn y nef neu ar y ddaear, fel mae'n wir, mae duwiau lawer ac arglwyddi lawer. Eto, i ni, un Duw sydd. Y tad, ffynhonnell pob peth a diben ein bod, ac un arglwydd Iesu Grist. Cyfrwng pob peth, a chyfrwng ein bywyd ni. Ond nid yw'r wybodaeth hon gan bawb. Mae rai, oherwydd ei bod hyd yma wedi arfer ag eilunod, yn dal i fwyta'r bwyd fel peth wedi ei aberthu i eilunod. Ac mae ei cydwybod, gan ei bod yn wan, yn cael ei llygru. Nid bwyd sy'n mynd i'n cymeradwyo ni i Dduw. Nid ydym ar ein colled o beidio a bwyta nac ar ein hennill o fwyta, ond gwyliwch rhag i'r hawl yma sydd gennych fod yn achos cwymp mewn unrhyw fodd i'r rhai gwan. Oherwydd os bydd rhywun dyweld di sy'n meddu ar wybodaeth yn bwyta mewn teml eilunod, oni chadarnheir ei gydwybod ac yntau'n wan i fwyta pethau wedi ei haberthu i eilunod. Felly trwy dy wybodaeth di, fe ddinistrir yr un gwan. Dy gyd gredadyn y bu Crist farw drosto. Wrth bechu fel hyn yn erbyn eich cyd-gredynwyr a chlwyfo eu cydwybod a hithau'n wan, rydych yn pechu yn erbyn Crist. Am hynny, os yw bwyd yn achos cwymp i'm cyd-gredadyn, ni fwyta fi gig byth, rhag i mi achosi cwymp i'm cyd-gredadyn. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ni'n mynd i gael stori i'r plant nawr. Diolch i fod Bore da. Bore da. Okay. Right.
Mae gen i fi bag fan. Okay. A dwi eisiau chi helpu fi tynnu peth allan o'r bag i weld beth sy'n mewn. Bag bach yn eisiau chi. Un o'n nhw. Beth hwnna? Okay, so mae gen i cerdyn. I pawb gael gweld? Mae gen i gerdyn. Okay. Beth hwnna? Pa fath o beth ydy? Amlen. Yeah. Beth sy'n fel arfer yn dod mewn amlen? Yeah, neu llythyr. Okay, so mae gen i lythyr, neu anreg, neu parsel. Fyddig. Beth hwnna? Ffôn, diolch, ni gael hwnna. Ffôn. Elsi. Beth yw e? Walkie-talkie. Ydy fi un walkie-talkie yn gweithio? Just cael un yn gweithio? A ni angen un arall, so fel arfer, ni angen 2 walkie-talkie, dyn ni. OK, so, beth mae'r pethau yma i gyd yn helpu ni i wneud? Siarad gyda'n gilydd. OK, siarad gyda'n gilydd. Ni'n gallu siarad gyda walkie-talkies, ni'n gallu ffonio neu texto rhywun, ni'n dweud pethau drwy cerdiau, ni'n gallu anfon llythyr drwy'r post. Yeah? Nawr, heddiw yma, ag wythnos yma, dwi'n gwybod os ydych chi glywed beth oedd Rodri yn dweud, ond ni yn y capel ni'n cael wythnos o weddi. Okay? So ni fel capel yn mynd i ddod at ein gilydd a trio gweddio gyda'n gilydd yn fwy aml na fel arfer, a dwi eisiau gofyn i chi ymuno mewn gyda ni. Okay? Ag unrhyw blant eraill sydd yn y capel, achos chi'n rhan o'r capel yma, a fi'n mynd i ofyn ag annog chi i ymuno mewn gyda gweddio wythnos yma. Okay? A ni'n mynd i meddwl am 3 cwestiwn gyntaf i helpu ni. Iawn. Cwestiwn cyntaf yw pam bod ni'n gweddio? Pam bod ni'n gweddio? Elsi? Gyda Duw. So mae hyn i gyd yn ffordd o siarad gyda Duw. Okay? Ni'n meddwl am ffordd o siarad, dim gyda Duw. Yn ffordd o siarad a cyfathrebu gyda'n gilydd. Ond ni eisiau meddwl am gweddio sydd yn ffordd o siarad gyda Duw. Da iawn. Pam bod ni eisiau siarad efo Duw? So car ymlaen efo pam. Ie, i ddweud beth ni eisiau gwneud. Beth arall? A pam bod ni'n siarad gyda Duw? Wel, mae e'n dweud yn y Beibl bod ni'n gweddio ac yn siarad efo Duw mwyn dod i nabod Duw yn well. Okay? A dysgu mwy am y ffordd mae Duw yn caru ni. Drwy weddio, ni'n gallu teimlo a dysgu mwy am y ffordd mae Duw yn caru ni, a ni'n dod i nabod yn well. Sio chi feddwl nawr, okay? Meddwl am eich ffrind neu grŵp o ffrindiau agos sydd gyda chi. Iawn? Cadw yn eich pen chi, ffrindiau chi. Okay? A dwi eisiau chi feddwl nawr pa fath o bethau chi'n neud. Ydych chi'n siarad gyda'ch ffrind chi? Yeah? Ydych chi'n gwario amser gyda nhw? Yeah? Ydych chi'n gweld nhw yn eitha aml? Yeah? Siarad gyda nhw yn aml? Yeah? A dyna, mewn ffordd, sut ydych chi'n ffrindiau? Chi'n gweld nhw, chi'n siarad gyda nhw, chi'n chwarae gyda nhw yn aml. A dyna sut chi'n dod yn ffrindiau da. A dyna sut chi'n cael perthynas da gyda nhw. A dyna be mae Duw eisiau ni wneud. Mae eisiau ni siarad gyda fe, eisiau ni gwario amser gyda fe, eisiau ni weld e. A fel bod ni yn gallu dod i nabod yn well a dod yn ffrindiau da gyda Duw. Okay? So mae'n un o'r reswm yn pam. Pryd. Be ddig wyt ti'n gallu meddwl pryd ydyn ni'n gweddio? Na? Chi'n gallu meddwl pryd ydyn ni'n gweddio, Anya? Cywir, unrhyw bryd. Chi'n gallu gweddio ar Dduw? Unrhyw bryd. Iawn? Unrhyw bryd chi'n gallu gweddio ar Dduw. Ond mae'n gallu bod yn help weithiau i roi amser penodol i weddio fel bod ni'n cofio wneud. So eisiau chi feddwl am pethau fel brwsio dannedd. Pryd chi fel arfer yn brwsio dannedd? Bore a nos. Mae e jyst yn rhywbeth ni'n neud bob dydd ydy. Ac achos bod ni wedi penodi, bod ni wedi dweud, dyn ni'n mynd i brwsio dannedd bore a nos, dyn ni'n neud o bob dydd. So weithio mae'n gallu bod yn help, dewis amser i weddio, fel chi'n gallu meddwl am enghreifftiau pryd chi'n gallu gweddio. Ie. Pam ni'n mynd i gwely, mae'n amser da, neu felly pam ni'n deffro, neu falle amser te pam ni gyda'n gilydd. A chi'n gallu gweddio ar ben eich hun, a chi'n gallu gweddio gyda'r teulu neu ffrindiau hefyd. Okay? Nawr, yr un olaf yw sut.
Okay? Sut dyn ni'n mynd i weddio? A dwi eisiau eich dwylo chi nawr. Okay? Dwi eisiau 5 bus mas. Ac os chi angen help i weddio, achos ni yn gallu gweddio am unrhyw beth, a ni'n gallu gweddio unrhyw bryd, a weithiau mae hwnna'n bach yn, dwi'n mynd gwybod sut i ddechrau. Felly i helpu ni, ni'n mynd i feddwl am 5 peth. Okay? Y bawd fydd moli Duw. Iawn? Rhoi mawl i Dduw. Okay? Rhoi mawl i Dduw. A be mae hwnna'n golygu yw diolch i Dduw. Diolch yn pwy yw e? Iawn? Felly gallwch chi feddwl am can chi'n gwybod am Dduw. Fel, ni'n gwybod am can mae'n Duw ni mor fawr. Chi'n gallu meddwl am y can yna wrth weddio a meddwl am pa mor wych yw Duw. So dyna'r cam cyntaf. Wedyn, ni'n gallu edifarhau. Okay? Ni'n gallu dweud sori am y pethau drwg ni'n neud a gofyn am fyddeiant. Hwna'r peth da i wneud pam ni'n gweddio. Wedyn, ni'n gallu gofyn. Okay? Gofyn am pethau i ni. Iawn, am pethau chi yn gwybod chi angen help gyda neu chi'n poeni am. A wedyn ni'n gallu gofyn am pobl eraill, meddwl am pobl eraill ar y bus 4. Ac ar y diwedd ni'n gallu diolch i Dduw. Okay? Diolch i Dduw am y pethau ni wedi cael a sydd gyda ni o gwmpas ni. Okay? So, 5 peth, chi'n cofio beth nhw? Beth oedd yr un cyntaf? Moli Duw ar farchog. Beth oedd yr ail un? Gair mawr. Edifarhau, dweud sori. Ia, beth oedd yr un trydydd? Gweddio am ni. A'r un pedwerydd. Gweddio am pobl eraill. Ag yr un ola. Ni eisiau dweud diolch am farchog. So pan chi'n gweddio, gallwch chi ddefnyddio'ch 5 bus i helpu chi. Nawr, dwi'n mynd i roi taflen i chi i fynd adre gyda chi heddiw yma, a dwi eisiau chi wneud hwn gyda'ch teulu chi wythnos yma. Okay? So mae'n mynd i helpu chi gyda'r wythnos o weddi. Mae yna adnod fan hyn, yn y canol, neu ddarllen yna. Peidiwch â phryderu am ddim, ond ym mhob peth, gwneler eich deisyfiadau yn hysbys i Dduw trwy weddi ag ymgwyl. Okay? Gwyddi am pob peth ynghyd a diolchgarwch, a cofio'r diolch yna. Nawr, dyma, chi'n gallu gweld, mae gennym ni dyddiau gwahanol. Mae gennym ni di Llun, di Mawrth, di Merched, di Ddiau, di Gwener, di Sadwrn, di Sul. A fel capel, dyn ni wedi penodi rhywbeth gwahanol i weddio am bob dydd wythnos yma. So fi eisiau chi fynd adref, gyda mam a dad, neu gyda chwiorydd a briodyr, a dwi eisiau chi trio llenwi pa fath o bethau gallwn ni weddio am y diwrnodau yna, a wedyn defnyddio hwn wythnos yma i weddio gyda ni fel eglwys. Okay? So, na i roi hyn i chi am mynd adre gyda chi. A wedyn, yn ystod yr oedfa, mae Emyr yn siarad am 1 Corinthiaid 8 heddiw yma. Mae'n mynd i fod cwestiynau ar y sgrin i chi, os chi eisiau hynny fel help. Di eisiau? Yn i gael un? Na i jyst gweddio, cyn bod ni'n mynd, a wedyn gallwch chi fynd. Diolch am wrando, chi wedi gweld hwnna wych. O Dduw, diolch i ti bod ni yn cael dod at y ti i siarad. Diolch bod ti eisiau i ni siarad gyda ti. A dwi'n gweddio nawr o bydde ti'n benditho ni wrth iddyn ni weddio i ti wythnos yma. Yn enw Iesu Grist. Amen. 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 Diolch. Mae ganwn ni eto yn gilydd. Ni'n mynd i gannu o grymal 2 nesaf, rhif 20. Deiwn i gannu am afon mor gref. Cariad yw Duw. Lifodd o galon ein tad yn y nef atom i fyd dynol ryw. Cariad morad. Cariad a'i gartref ym mynwes y tad. Ac ymlaen, o'n i sefyll i gannu.
na ni weddio yn gilydd, na ni droi at Dduw. O arglwydd ein Duw, i ni'n diolch i ti y bore yma bod ni yn troi at un, fel ni wedi darllen, sydd yn dad i ni. Ffynhonnell pob peth a diben ein bod. A bod ni'n troi at un arglwydd Iesu Grist, cyfrwng pob peth a chyfrwng ein bywyd ni. Ni'n diolch bod ni'n troi at y ti y Duw byw. Yr holl alluog Dduw ac yn gallu dy alw di yn dad i ni. Ni'n diolch arglwydd y bore yma, falle bod ni'n stryglan mewn gwahanol ffyrdd. Falle bod ni yn teimlo'n wan neu'n oer neu'n ddinerth arglwydd. Falle bod ni'n gwynebu treialon a pryderon. Ni'n diolch arglwydd bod ni ddim yn gwastraffu'n amser yma, y bore yma. Ond bod ni yn cwrdd gyda ti, yr un gwir Dduw. Ac yn gallu gwneud hynny trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ein cyfryngwr ni, yr un a ddaeth fel ni newydd ganu i roi ei fywyd yn aberth yn ein lle ni. Ac mwyn cyhoeddi'r efengyl yma, y newyddion da yma i'r byd, fod yna ffordd i ddod at y ti. Ac arglwydd ni'n gweddio bore yma, bydd y pethau hyn yn real i ni. A byddwn ni'n ei profi nhw i fod yn gysur ac yn thrill i ni. Bod ni yn dygaru di arglwydd a dy bod ti yn ein adnabod ni ac yn ein caru ni. Ac arglwydd ni'n gweddio a byddwn ni'n profi mwy o'r cariad yna. Arglwydd ni eisiau gwybod mwy amdano ti. I ni eisiau dysgu mwy am dy air di. I ni eisiau tyfu yn ein dealltwriaeth ni o'r pethau hyn, ond arglwydd hefyd ar ben hynny, arglwydd i ni eisiau tyfu yn ein cariad ni. Cariad at y ti, cariad at ein gilydd, cariad at y bobl hynny o'n cwmpas ni sydd ddim eto yn dynabod di. Arglwydd a wneud i felly. Anfod ysbryd glân di. Os gweli di fod yn dda, wneud i dywallt yr ysbryd allan. Mwyn i ni gael profi dy gariad i yn fwy. Ac mwyn i ni gael rhannu'r cariad yna gydag eraill. Dad i ni yn dod at y ti yn awr ar ddechrau'r wythnos newydd hon. Wythnos i ni fel eglwys di clusnodi mwyn canolbwyntio ar weddi. A dad, ni'n cyfadde bod llawer ohono ni yn ffeindio gweddi yn anodd. Bod ni yn stryglan gyda hyn o ran ddisgyblaeth a cofio gwneud a gwybod beth i wneud a sut i wneud. Arglwydd helpa ni. A wneud i'r wythnos hon roi rhyw brofiad ffres i ni, newydd i ni, o y fraint sydd gyda ni mewn gweddi. Y fendith, yr mwynhad sydd yn bosib i ni wrth i ni ddod a wrth i ni siarad gyda thi a gwrando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni. Dad, ni'n gwybod o fod ti wastad yn gwrando, bod dim angen rhyw amseroedd penodol neu hyd yn oed wythnosau penodol, ond arglwydd ni'n gweddio wneud i dderbyn yr wythnos yma. Ac derbyn nawr ein gweddio ni. Ac arwain ni wrth i ni dygeisio di fel bod ni'n gweddio mewn ffordd sy'n dyblesio di. Ac arglwydd arglwydd a wneud i ateb ein gweddio. Gwna ni yn ddisgwyl gar wythnos yma. Helpa ni weddio mewn ffydd, gweddio pethau mawr arglwydd. Ac yna disgwyl i ti i'n hateb ni. Dad, i ni angen dy gymorth di. I ni methu gwneud y pethau hyn ar ein pennau'n hunan. Heb ddo ti arglwydd fydd y cwbl jyst yn sioe, neu y cwbl yn
fefod oer a sych di-bwrpas. O arglwydd, a wneud i felly roi ffydd i ni. Os gweli di fod yn dda. A wneud i ein codi ni yn yr ysbryd. Os gweli di fod yn dda. A wneud i helpu ni fwynhau ein undod ni gyda yr arglwydd Iesu Grist. Ac i helpa ni i ddod ato ti o dad. Arglwydd clew ein gweddi ni nawr. Derbyn ni'n ddiolchgar yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni, emyn arall, emyn cyfarwydd iawn, rhif 195. Cant 95, welen sefyll rhwng y mwrtwydd wrthrych teilwng o'm holl fryd. A pennill ola yn dweud hyn wrthyn ni. Beth sydd i mi mwy am nelwyf ag ei lunod gwael y llawr. Tystio'r wyf nad yw ei cwmni i'w gystadlu am Iesu mawr. O am aros yn ei gariad ddyddiau foes. Na ni sefyll i ganu. Trwch dy fi, 1 Corinthiaid penod 8, mae'n spel ers i ni edrych ar y llythyr yma dyn gilydd. Os chi'n cofio, yn y penodau diwetha, mae Paul wedi bod yn delio gyda rai problemau
sydd wedi codi o fewn yr eglwys yng Nghorinth. Ac ar y degau mae chydig bach yn gymleth yn dydy, achos mae Paul wedi sgwennu at y Corinthiaid yn barod, mae nhw wedi anfon ateb i Paul, a fan hyn nawr mae'n sgwennu unwaith eto at nhw, mae'n dyfynnu weithiau o'i llythyr nhw, weithiau mae'n cytuno dyn nhw, weithiau mae'n anghytuno, mae gyd gallu bod yn anodd i'w ddilyn, a felly mae angen help arno ni, help ysbryd glân Duw. Ond ni'n dechrau fan hyn ar adran newydd, Paul yn delio gyda pwnc newydd. Pwnc fydd yn mynd ni ymlaen hyd at benod 10. A'r prif bwnc, y prif beth sy'n clymu'r penodau nesaf yma at ei gilydd, yw'r cwestiwn yma, ydy e'n iawn i Gristnogion, rai sydd wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist, wedi credu yn ei un aber dde, unwaith ac am byth dros bechod, ydy e'n iawn i Gristnogion fwyta bwydydd wedi aberthu i eilinod. Okay, so yna'r pwnc sy'n mynd i fod ar feddwl Paul ym mhenodau 8, 9 a 10. Ond, fel sy'n mor nodweddiadol o Paul, mae'n defnyddio'r pwnc mawr yma mwyn delio gyda agweddau sylfaenol o fewn yr eglwys. Hynny yw, mae'n mynd i fynd â ni'n ddyfnach i ystyried nid jyst y cwestiwn mawr, ond i ystyried yr egwyddorion yna sydd yn lliwio ein bywyd ni, a'r ffordd ni'n ymwneud gyda'n gilydd. Gwad weithiau ni'n dweud, the issue is not the issue. Mae'n bethau o dan y wyneb yn does. A mae'r un peth yn wir fan hyn. Mae Paul mynd i ddelio gyda'r cwestiwn mawr, ond mae'n mynd i gael ni hefyd i feddwl am y ffordd i ni'n trin ein gilydd. Na bydd e'n help, os nag ych chi'n gyfarwydd gyda'r penodau yma, jyst i nodi o'r cychwyn, mae yna ddau gyd-destun i'r bwydydd mae Paul yn sôn amdano. Okay? Y cyd-destun cyntaf mae'n sôn amdano yw cig yn bennaf wedi prynu o'r farchnad, right? Byddwch chi'n prynu o'r farchnad a bydde dim syniad gyda chi o le mae'r cig yna di dod. Right? Oedd wedi cael ei aberthu i eilyn, neu oedd e jyst i cael ei ladd mewn rhyw sefyllfa arall. Chi jyst i prynu'r cig o'r bwtsiwr yn y farchnad, chi'n mynd o fe getra, chi'n bita fe. Ja? A be mae Paul yn mynd i wneud yn glir yw hyn. Mae hynny yn hollol dderbyniol. Okay? Does dim problem gyda bita'r cig yna. Ond mae yna ail gyd-destun hefyd. Yr ail gyd-destun oedd pe bai person yn mynd i seremoni crefyddol mewn teml i eilyn, lle oedd yr cig yna wedi cael ei aberthu i'r eilyn ac yna pobl yn cael dathliad a parti ac yn bwyta gyda'i gilydd. Okay, nawr oedd hynny'n beth cyffredin iawn yn y dydd yma. Oedd e'n rhan o'r bywyd cymdeithasol. Oedd peidio mynd i'r math yna o beth yn golygu bod chi'n torri chi'n i ffwrdd mewn ffordd o'r gymuned ac o falle cyfleuon busnes ac yn y blaen. Ond be mae Paul eisiau gwneud yn glir yw, di chi ddim i wneud hynny. Am nifer o resymau, a bydd e'n dod mlaen i rai o resymau ysbrydol, ond fan hyn, un reswm sy'n dod drosodd, sef cariad at eraill. Nawr, fi'n ymwybodol, mewn un ystyr falle bod y pwnc yma, yr holl bwnc yma, jyst yn teimlo'n hollol amherthnasol i chi y bore yma. Chi'n meddwl, sa'n meddwl am y peth yma. Sa'i di cael yng ngwahodd i fynd i demo i ryw ddew i fwyta bwyd fyna. Gobeithio, nawn ni weld bore yma, ac yn yr wythnosau sy'n dod, bod yna egwyddorion fan hyn sydd yr un mor berthnasol ag erioed ac yn holl bwysig i'n bywyd ni fel eglwys. Felly, nawn ni ddechrau trwy feddwl am yr egwyddor mawr mae Paul yn dechrau sôn amdani fan hyn. Yr egwyddor yw hyn, o fewn bywyd eglwys,
mae angen y mesur cywir o wybodaeth ac o gariad. Y mesur cywir o wybodaeth a chariad. Drychwch ar adnod 1. Ynglŷn â bwyd sydd wedi ei aberthu i eilinod. Mae'n wir, fel y dywedwch, fod gennym i gyd wybodaeth. Mae gwybodaeth yn peri i rywun ymchwyddo, ond mae cariad yn adeiladu. A ni wedi gweld yn barod yn y llythyr, oedd gan y Corinthiaid ychydig bach o obsesiwn gyda syniadau fel doethineb a gwybodaeth a dealltwriaeth. Ond nhw'n ymffrostio ac yn brolio yn y pethau hyn. Drychwch cymaint i ni'n gwybod. Drychwch pa mor glyfar ydw i. Mae Paul fan hyn felly'n dechrau cywiro nhw. Nawr, dyw hynny ddim yn golygu bod gwybodaeth yn beth drwg. Okay? Ignorance is not a virtue. Nid dyna mae Paul yn golygu o gwbl. Ni angen gwybodaeth. Wrth gwrs bod ni angen gwybodaeth. Mae Paul fan hyn yn trial dysgu rhywbeth iddyn nhw, yn dydy? Mae yna bethau am y ffydd Gristnogol sydd rhaid gwybod, sydd rhaid cytuno arnyn nhw. Ffeithiau hanesyddol. Ni wedi bod yn dathlu dros Nadolig yr ymgnawdoliad, y geni gwirthiol, fod Duw wedi dod yn ddyn a wedi cael ei eni mewn man penodol ar adeg penodol. Chi methu gwadu hynny? Ni'n credu fod Iesu Grist wedi dod i'r byd yn wir ddyn, ac ni'n credu fod e wedi byw bywyd perffaith, a ni'n credu bod e wedi rhoi ei fywyd perffaith yn aberth ar y groes yn ein lle ni, a ni'n credu bod e wedi cael ei gladdu ac ar y trydydd dydd wedi atgyfodi, a ni'n credu bod e wedi esgyn i'r nefoedd, a ni'n credu bod Duw wedi datguddio'r pethau yma i ni yn ei air. Chi angen gwybod y pethau hyn. Chi angen gwybod nhw a chi angen eu credu nhw am yn y rai pethau. I ni fel Cristnogion, ni'n gorfod cytuno arnyn nhw. Yn yw chi methu cyfaddawdi ar y pethau yma a dal cael eich ystyried yn Gristion. Mae'n beth da i gynyddu mewn gwybodaeth, okay? So eisiau chi camddeall be mae Paul yn dweud fan hyn. Dylsyn ni fel Cristnogion fanteisio ar bob cyfle i dyfu yn ein gwybodaeth. Mae pob Cristion yn ddiwinydd, right? Yn theologian. Chi yn gwybod pethau am Dduw a mae eisiau chi wybod mwy. A chyma be? Sdim esgus da chi. Sdim esgus da ni, os e? Mae yna gymaint o lyfrau, a mae yna gymaint o podcasts, a gymaint o wefannau, gymaint o lefydd ni'n gallu troi, fideos ar y we. Chi'n gallu, byddwch chi, yn ystod y flwyddyn yma, os ych chi'n dymuno, yn gallu gwneud cwrs diwynyddol lefel prifysgol llawn rad ac am ddim ar y we. Right? Ysdim esgus dyn ni fod i, a mae eisiau ni hogi ein meddwl ni. Ond mae dysgu yn gallu bod yn beth peryglus, a dyna mae Paul yn rybuddio amdano fe fan hyn. Mae'n rybuddio'r Corinthiaid yma oedd yn ymffrostio yn ei gwybodaeth. Be mae'n sôn am fan hyn yw'r gwybodaeth yna sydd yn achosi rhywun i fynd yn falch ac yn hunanol, ac i edrych lawr ar bobl eraill. Adnod 1 eto, mae gwybodaeth yn peri i rywun ymchwyddo, ond mae cariad yn adeiladu. Mae'r darluniau fan hyn mor amlwg yn dyn nhw, yr ymchwyddo yma. Chi'n meddwl am balŵn, yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy ac yn fwy ac yn pwysio popeth arall o'r neilltu nes bod e'n popio. Dyna mae gwybodaeth yn gallu wneud i ni.
os ni just yn ffocysu ar beth i fi'n gwybod, beth i fi'n deall, o edrych pa mor glyfar ydw i. Ti ddim wedi darllen hwnna, ti ddim yn gwybod hwnna. Ymchwyddo. Na, meddwl Paul, na. Mae cariad yn adeiladu. A'r ffocws, really, nid ar adeiladu'n hun, yn adeiladu eraill. Adeiladu ein gilydd. Mae Paul yn dweud yn adnodau 2 a 3, os oes rhywun yn tybio iddo ddod i wybod rhywbeth, nid yw eto'n gwybod fel y dylai wybod. Os oes rhywun yn caru Duw, mae wedi ei adnabod gan Dduw. Dyma siwr ddylswn ni feddwl am y pethau hyn. Ein default position ni dylse fod gostwng eiddrwydd. Y mwyach chi'n dysgu, y mwyach chi'n sylweddoli, sa'n gwybod digon. Oedd y Corinthiaid yn gwybod rhywbeth. Mae Paul yn dweud, mae'n wir fel y dwedwch bod gennym ni i gyd wybodaeth, ond nhw yn deall rai pethau, ond mae Paul yn dweud mae'n y bethau eraill chi ddim yn gwybod eto. A heb gariad, does gennych chi ddim. Heb gariad chi'n gwybod dim byd. Y peth pwysicaf oll yw bod ni'n tyfu mewn cariad yn dyfa. Nid beth ni'n gwybod meddwl Paul sy'n bwysig, ond y ffaith bod ni wedi ein hadnabod gan Dduw. Bydd Paul yn mynd mlaen i sôn am hyn yn bydd yn ei bennod enwog ar gariad, os ys gennyf wybodaeth. Os ys gennyf wybodaeth ac eto heb gariad. Cariad at Dduw, cariad at fy nghyd grediniwr, cariad at y byd o'n cwmpas ni. Rwy'n ddim. Wel, gadewch i ni fynd bach yn ddyfnach te. I feddwl beth oedd yr Corinthiaid yma'n gwybod? Beth yw'r wybodaeth oedd ganddyn nhw? Ni'n troi fan hyn arbennig at adnodau 4 i 6. Felly, ynglyn â bwyta'r hyn sydd wedi aberthu i eilinod. Gwyddo, nad oes dim eilyn yn y cyfanfyd, ac nad oes dim Duw ond un. Oherwydd hyd yn oed, os oes rai a elwyr yn dduwiau, naill ai yn y nef neu ar y ddaear, fel yn wir mae duwiau lawer ac arglwyddi lawer, eto i ni un Duw sydd. Y tad ffynhonnell pob peth a diben ein bod, ac un arglwydd Iesu Grist, cyfrwng pob peth a chyfrwng ein bywyd ni. Oedd y Corinthiaid yn gwybod hyn, right? Wrth drafod, ydy e'n iawn i fwyta bwyd wedi aberthu eilinod, y gwirionedd sylfaenol yw hyn, dydy eilinod ddim yn unrhyw beth. Dyn nhw ddim yn dduwiau. Chi'n gallu galw nhw beth bynnag chi eisiau, chi'n gallu cyfeirio at nhw fel Duw neu fel arglwydd, ond un Duw sydd. Right? Dyna'r gwir. Ar ddiwedd y dydd, mae unrhyw eilyn, unrhyw gau Dduw yn ffug. Right? Mae e yn gelwydd. Mae e yn nonsens. Mae e yn ddarn o bren neu metal neu carreg sydd wedi cael ei naddu mewn i siap penodol. Mae e yn syniad o ddyfais dynol neu o ddyfais ysbrydol drwg. Dyn nhw ddim yn wir. A felly, dyma'r gwybodaeth, mae Paul yn gwneud yn glir. Adnod 8, nid bwyd sy'n mynd i'n cymeradwyo ni i Dduw. Nid ydym ar ein colled o beidio o bwyta nac ar ein hennill o fwyta. Okay? Mae bita bwyd o'r farchnad yn dderbyniol. Achos ar ddiwedd y dydd, rili, dyw be chi'n bwyta ac yn yfed ddim yn mynd i'ch hachub chi. Mae iachawdwriaeth dim ond yn dod trwy yr arglwydd Iesu Grist.
Yr unig ffordd i ni fod yn gadwedig yw nid trwy ein ufuddod personol ni, nid trwy ein gallu ni i gadw gofynion, nid trwy dilyn deddfau bwyd, beth i fwyta, beth i beidio bwyta. Na. Na, mae iachawdwriaeth yn dod trwy gosod ein gobaith ni yn llwyr ac yn unig ar ufuddod yr arglwydd Iesu Grist. Ond dyw hynny ddim yn golygu fod yr pwnc yma ni'n niwtral. Okay? Mae Paul mynd i fynd mlaen i hyn, fi'n mynd mlaen chydig bach, ond mae'n rhaid dweud efo hyn. Nes ymlaen yn y llythyr, bydd Paul yn wneud y pwynt fod cysylltiad rhwng eilinod a chythreiliaid, demons. Hynny yw, mae eilyn addoliaeth yn aml iawn wedi tyfu allan o dwyll gan y diafol neu twyll gan dilynwyr y diafol. Mae'n rhan o'r frwydr ysbrydol. Mae yna ddimensiwn ysbrydol, meddwl fe. Hynny, peidiwch meddwl os chi'n mynd i'r teml yma, peidiwch meddwl os chi'n ymwneud gyda'r pethau yma, bod yna ddim canlyniadau. Na. Mae eisiau ni fod yn ofalus. Dy'r pethau mae ddim yn gwneud lles ysbrydol, ni ddim i gymryd rhan ynddyn nhw, maen nhw'n beryglus i ni. Okay? Felly mae yna'n reswm i beidio gwneud e, ond nid dyna'r ystyriaeth cyntaf sydd gan Paul fan hyn. Okay? Mae Paul, yn edrych yn mynd yn syth at hynny, yn delio gyda'r egwyddor yma, y perthynas rhwng gwybodaeth a chariad. Gweld, problem sylfaenol oedd gan y Corinthiaid oedd bod nhw wedi bod yn meddwl gymaint am gwybodaeth a meddwl cymaint am eu hawliau nhw bod nhw wedi anghofio am aelodau eraill yr eglwys. Ond nhw wedi anghofio am y cariad yna o'n nhw fod i ddangos at eu cyd-grydynwyr. Ond nhw wedi anghofio bod ni'n gyfrifol nid jyst am ein heneidiau a'n cydwybod ein hunan, ond am ein gilydd. Sut ddylsyn nhw feddwl felly? Wel, ni'n dod fan hyn at y cariad. Dwchwch ar adnod 7 ymlaen. Nid yw'r wybodaeth hon gan bawb. Mae rai, oherwydd ei bod hyd yma wedi arfer ag eilinod, yn dal i fwyta'r bwyd fel peth wedi ei aberthu i eilinod, ac mae ei cydwybod gan ei bod yn wan yn cael ei llygru. Adnod 9. Gwyliwch rhag i'r hawl yma sy'n gennych bod yn achos cwymp mewn unrhyw fodd i'r rhai gwan. Oherwydd os bydd i rywun dyweld di sy'n meddu ar wybodaeth yn bwyta mewn teml eilinod, ond i chadarnheir ei gydwybod, ac yntau'n wan, i fwyta pethau wedi ei haberthu i eilinod. Felly trwy dy wybodaeth di fe ddinistrir yr un gwan, dy gyd gredadyn bu Crist farw drosto. Mae dadl Paul chydig yn gymleth fan hyn, ond be mae fel petai'n gweud yw hyn. Hyd yn oed os oedd e'n iawn i fwyta mewn teml, bod ni yn hapus gyda hynny yn bersonol, bod ni wedi dod i'r casgliad bod hynny'n dderbyniol, falle bod rhywun arall efo gwahaniaeth barn. Falle bod yna rhywun arall sy'n methu stopio meddwl am y peth a gweld y peth fel cig sydd wedi aberthu i eilyn, a felly wrth iddyn nhw gweld ti yn ymddwyn mewn un ffordd, mae'n achosi problem. Mae'n mynd i'w hannog nhw i wneud rhywbeth maen nhw'n credu sydd yn anghywir. Na, falle bod chi'n meddwl, wel, beth yw'r ateb te? Efer ateb yw bod ni wastad angen cyfaddawdi ar gyfer y brawd gwan. Right? Os oes gwahaniaeth barn yn ein plith ni fel eglwys, mae'n rhaid i ni ddilyn yr dehongliad mwyaf llym, mwyaf caeth efallai. Na, nid dyna be mae Paul yn gweud, efe.
Dyw Paul ddim yn sôn fan hyn am bod eisiau ni beidio offendo'n gilydd, achos yn anffodus bydd na adeg gallu ni yn anghytuno a ni yn upseto'n gilydd. Mae dadl Paul yn fwy nuanced. Nid y broblem yw bod ni'n anghytuno gyda'n gilydd bob tro. Y broblem fan hyn yw, wrth iddyn nhw weld eich ymddygiad chi, bydden nhw'n cael eu temtio i fynd yn erbyn eu cydwybod eu hunan. Maen nhw'n dal i deimlo dylswn ni ddim gwneud y peth yma, ond nawr mae dy ymddygiad di yn achosi nhw i fynd yn erbyn eu cydwybod eu hunan. Ac mae'n bod Paul ddim yn dweud efo'n hyn, chi'n gorfod gofyn, reit, os oedd y person yma, y Cristion yma, gyda gymaint o broblem am beth oedd yn digwydd yn y deml, pam bod nhw na? A'r ateb tebygol yw achos bod nhw wedi cael eu gwahodd yna gan y Cristnogion yma oedd yn ymffrostio ynddyn nhw eu hunan. Wel, beth sy'n dynnu mewn ffordd yw enghraifft fan hyn o peer pressure. Y blant, chi'n gyfarwydd â peer pressure, chi yn gwybod o hyd yn yr ysgol, mae'n y bobl fydd yn trial cael chi i wneud pethau chi'n gwybod chi ddim eisiau gwneud. Pethau sydd yn anghywir i chi wneud. A mae Paul yn dweud fan hyn, mae'r un peth gallu digwydd o fewn yr eglwys. Mae'n fwy cymleth chi'n gweld na just cael gwahaniaeth barn. Dyma lle mae cariad yn dod i fewn, ynddo fe? Ni ddim just yn gwneud beth i ni moyn. Mae angen bod yn ofalus o'n gilydd. Na roi enghraifft arall i chi. Dwi ddim yn enghraifft hollol gyfatebol, ond mae'n y debygrwydd. Meddyliwch am y Sul. Okay? Mae gan Gristnogion safbwyntiau gwahanol ynglyn â'r Sul. Ni'n gorfod cytuno bod y Sul yn special. Okay? Chi methu anghytuno ar hyn, mae'r Sul yn arbennig. Dyma'r dydd y cododd Crist, dydd yr arglwydd. Mae yn glir yn y Beibl bod Duw wedi gosod patrwm o 6 diwrnod gwaith, 1 diwrnod gorffwys, a felly mae'r diwrnod yma yn ddiwrnod lle ni fod i orffwys, lle ni fod i ganolbwyntio ar yr arglwydd, lle ni fod i ddod ynghyd i'w addoli Ond bydd Cristnogion yn anghytuno am agweddau eraill ynglyn â'r Sul. Rhain teimlo, wel, ni'n rhydd i wneud beth bynnag ni eisiau ar y Sul. Eraill yn teimlo, wel na, y ffordd ni fod i ogoneddu Duw yw trwy beidio gwneud rai pethau ar y Sul. Ac maen nhw'n ymddwyn yn ôl eu cydwybod. Dyna sy'n bwysig. Maen nhw'n gwneud yr hyn sydd yn gywir yn ôl eu cydwybod nhw a'i perthynas nhw gyda Duw. Ond mae eisiau ni fod yn ofalus o'n gilydd yn does? Hyd yn oed wrth i ni anghytuno a derbyn, reit, ti wedi dod i un safbwynt, fi wedi dod i safbwynt arall, mae eisiau ni wylio bod ni ddim trwy'n ymddygiad ni yn achosi rhywun arall i fynd yn erbyn eu cydwybod nhw. Felly enghraifft, mae yna rhywun yn y capel, fi'n gwybod, dyn nhw ddim yn hoffi mynd allan i fwyty neu caffi ar y Sul. Ond bob wythnos fi'n gwahodd nhw. Awn ni allan am fwyd. Come on, awn ni fynd i'r caffi yma prynhawn yma. A chi'n annog nhw. Wel, dwi'n ddim yn help iddyn nhw ydy e. Neu mynd y Gristion arall, a chi'n gwybod, dyn nhw ddim yn hoffi gwylio teledu ar y Sul. Maen nhw wedi penderfynu na fi, mynd i trin y Sul yn special trwy beidio gwylio teledu. Ond chi'n gwahodd nhw draw i ginio yn y tŷ, ac yna yn y prynhawn, bod chi'n gwybod hynny amdanyn nhw, chi'n rhoi'r teledu mlaen. A ni chi bron a bod yn fforso nhw i fynd yn erbyn i cydwybod nhw. Na'r pwynt yn dyfa. Nid jyst bod ni ddim eisiau brifo'n gilydd, neu offendo'n gilydd, neu upsetio'n gilydd. Mae eisiau ni dderbyn efo rai pethau bydd cydwybod person
ddim yn caniatáu iddyn nhw wneud y peth yna, a mae eisiau ni barchu hynny a gwarchod hynny. Yna'r pwynt fan hyn. Os ti'n hapus yn bita rai pethau, wel mae hwnna'n okay mewn ffordd, ond gwylio mas dros dy gyd gredadyn. Mae Paul yn dweud ydy, mae eisiau ni fod mor ofalus fan hyn. Drychwch ar adnod 1 ar 10 ymlaen. Trwy dy wybodaeth di, fe ddinistrir yr un gwan. Dy gyd gredadyn y bu Crist farw drosto. Wrth bechu fel hyn yn erbyn eich cyd-gredinwyr a chlwyfo'u cydwybod a hithen wan, rydych yn pechu yn erbyn Crist. Am hynny, os yw bwyd yn achos cwymp i'm cyd-gredadyn, ni fwyta fi gig byth, rhag i mi achosi cwymp i'm cyd-gredadyn. Chal, dyma'r pwynt. Os be ni'n gwybod, mae cariad fod yn drech na hynny. Mae'r Cristion yn gyd-gredadyn gyda ni. Yn un mae Crist wedi marw drosto fe. Mae yn rhan o gorff Crist, a felly mae pechu yn erbyn Cristion arall ac annog nhw i fynd yn erbyn i cydwybod a felly i bechu. Mae hynny yn bechod yn erbyn yr arglwydd. Mae yna werth dofn i bob aelod. Maen nhw'n bobl mae Crist ei hun wedi marw trostyn nhw mwyn eu hachub nhw. A felly hyd yn oed pan ni'n anghytuno gyda'n gilydd, mae angen i ni fod yn ofalus o'n gilydd. Chi'n gweld, dyma sut mae Crist wedi edrych arno ni yn dyfa. Ni'n aml yn gallu falle meddwl am ein hunan falle bod chi'n gweld eich hunan yn gryf mewn rai ffyrdd. Falle bod chi'n meddwl am eich hunan yn sorted mewn rai ffyrdd. Chi ddim, chi'n wan. Chi'n anghennus. Chi'n dlawd. Ond mae'r arglwydd wedi tostyrio wrthych chi. Mae'r arglwydd wedi rhoi nid ei hawliau ei hun, ond eich iachawdwriaeth chi yn gyntaf. Mae'r arglwydd wedi rhoi popeth o'r neilltu mwyn eich gwarchod chi ac mwyn eich hachub chi. Ac os mae fel na mae wedi'n trin ni, wel mae yna gyfrifoldeb arno ni i garu ein gilydd felly hefyd. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu geiriau sy'n sôn am hyn. Ac, wel, Carol, mae yn y llyfr Carolau, mae hefyd yn y llyfr yma. Nawn ni ganu o'r y casgliad Carolau. Rhif 30, Hosanna, Halleluia. Fe anwyd brawd i ni. Ac mae'r ail bennill yn dweud hyn, brawd annwyl, sy'n ein cofio mewn oriau cyfyng caeth, brawd llawn o gyd-ymdeimlad ni chlywed am ei fath, brawd cadarn yn y frwydr, fe geidw ei frodyr gwan, yn dirio'n dan ei adain fe ddaw ar llesg i'r lan. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu. Ar
arglwydd ni'n gofyn yn awr, a na ti'n helpu ni gyda'r pethau hyn. Lle mae yna le gyda ni i anghytuno a'n gilydd, ni'n gweddio byddwn ni'n gallu gwneud hynny yn dda ac yn raslon ac yn garedig. Ac arglwydd, ym mhob peth, helpa ni i warchod ein gilydd. Helpa ni fod yn ofalus o eneidiau a chydwybod ein gilydd. Cadwa ni rhag unrhyw ymddygiad bydd yn arwain un wrth bobl di i fynd yn erbyn i cydwybod ei hunan. Os gweli di fod yn dda. A Dad, helpa ni nawr i gynyddu mewn gwybodaeth ac mewn cariad. A hynny am ein bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Ac yn awr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda pob un ohono ni. O'r awr hon ac hyd byth. Amen.